Hnub no peb rov qab tuaj rho kab na. Rho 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 no peb tsis tshawb ces peb rho tsis tag li thiab os. Peb tuaj cog tau kawm tawm hnub no los yeej cog tsis tau tag li thiab na. Tab sis liaj mas loj tshaj plaws li os. Ces cog no puag nrad na, puag nrad ces tseem tshuav peb zeg loj loj ho. Yav pem no ces tseem tshuav peb zeg no thiab na, ob zeg no mas loj tas siab na, ob zeg no. Peb peb plaub leeg cog ces ntshe ib hnub twb cog tsis tag ib zeg cov loj loj no na. Sab kawg li na, cog tau kawm tawm hnub no los tsis tau tag li mas ob peb hnub no mas sab kawg li. Peb plaub leeg no rho thiab peb plaub leeg no cog thiab sab kawg li. Lawv cov txiv neej ces lawv kom tag ces lawv muaj lawv thiab ces lawv pais ces tshuav peb ces peb mam rho peb mam cog xwb na. Tseem tshuav rau zeg thiab mas ntshe peb tseem cog ntau hnub tom ntej ntxiv mam tag. Tseem tshuav qhov kab no puag tod thiab xyov hnub no peb rho puas tag li thiab, kab luv luv thiab nplaum nplaum thiab mas tsis tshua zoo rho li os. Kho siab zim xwb na. Lawv cog tag ces lawv mus tsev tag ho peb ces tsawg tsawg ces cog tsis txawj tag li na. Ntsia no nrad me tiam sis mus txog kiag nrad ces tseem tshuav cov zes loj kawg nyob puag nram qab nrad thiab.